Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Butidong Mongdu mari Rohingya ókkol asé, ítara beca beci zulumor mari ar endilla hálotor mari Bangladecóttu yó Rohingya ókkolore wafes loi zaibolla Bangladece Bormare saf dedde, iínor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot aijja 13 tarík Me 2024. Ziyán niki Butidong asé, yíanor mari Mog bagi dá ziín niki military, Rohingya military asé, ítarar dormiyani mari sairgán foijjonto zaga mari hailla dinor 3 baze lotiyóre háñzir no fán soillé ar endilla larái soilódde héçe. Ziín Mog bagi ókkol asé hítarare ottún ziín military council asé hítara jet filin loiyóre yó beca beci hámla ókkol goijjé, ar Mog bagi beca beci onor zoriya zedún maribó marok goi homai no farer buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá zar. Ehá mabola híin óilde goto hailla ziyán niki Butidong townor Keprudong buli hoiyóre asé de yíanor Murumfara hoóde yíanottún Mog bagi dá Rohingya military asé de ítara duní fathir dormiyani mari beca beci mukabela ókkol óiye. Baade ziyán niki Taminchong asé yíanor Dhalar héçe yó Mog bagi ókkol endilla farar uzu aibó buli Rohingya ókkol fara táikke de, ziín Rohingyar military asé, ítarar loi yó Mog bagi loi mukabela ókkol óiye, ar Mog bagi ziín asé, ítara e sairó zaga iínor sairó dhákottú git diyóre Rohingyar fara ókkolor mari goli bolla, théying ókkolor mari goli bolla, endilla kucíc gorédde héçe, zeén tará baáre asé, ítarar loi mukabela óiye buli hoiyé. Ar ekka dá ziyán niki Tibbuguna buli hoiyóre asé, yíanor mari yó óiye, ar ziyán niki Tongana buli hoiyóre Boroitolir ziyán niki Murumfara asé, yíanor mari yó endilla beca beci mukabela óiye, ar ziyán niki Taimmohalir Keprudong buli hoiyóre asé de híanot Mog bagi dá ziín military Rohingya asé, ítarar dormiyani mari beca beci larái ókkol óiye, ar hozon moijjé, hozon zohóm óiye, iínor babote héddur information fa no za. Aijjó ehóno dá larái solér, larái hótom onor baade tarár loi konthák gorí faridde óite gile endilla malumat faile onorar muntu házir goríyum. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya ókkolore hótom goríbolla kucíc gorédde híanolla buliyóre military goillé de Rohingya ziín asé, ítara añárar maa boinaindóre añára no basailé ar hone basaibó, eén hoiyóre fara mari endilla fara ókkol der ar nizor maa boinaindóre zeddúr fare héddur, zeddúr training faiyé héddur loi óile Mog bagir loi mukabela gorér buli hoi endilla Rohingya ókkole hoódde híanore dahá zar. Ar military goillé de hítara hás goríyore hoódde añárar maa boinaindóre basonor mari añárar jan zailé yó añára no báfi. Oinno ziín añárar Rohingyar átiyar dóijje de fathi híin aiyók goi yáto no aiyók goi, añárar maa boinaindóre añárattún bason foroz buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá zar. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara tarár théyingottú táiyore, tarár zagattú táiyore dhoóñr dhoóñr launcher ókkol ar dhoóñr átiyar ókkol ar drop bom ókkol mari mariyóre beca beci Rohingya ókkol zohóm gorér ar mari féledde héndilla yó dahá zar. Ziyán niki Butidongor 7 lombor yéko asé, yíanor mari dhoóñr átiyar duwa maronor zoriya sairjon foijjonto Ruáingga becá-becí zohóm háiye, ar duwá guru mori giyé goi, ar kessú gór ókkol nuksan ói giyé buli hoiyóre, endilla Búdidongottún uggúa Ruáinggaye DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar din Mog bagi ókkol asé, hítara héndilla góror uzu, farar uzu sai sitiyóre hámla gorí, aró héndilla thon híyanor mare, beca beci zaga ókkolor mare sai sitiyóre hámla gorónor zoriya cóta cóti Ruáingga ókkol moijjé, ar házar házar Ruáingga ókkol zohóm óiye buli hoiyé, aró héndilla beca beci Ruáingga zinore hoçé loi giyé goi de fata adda nai, héndilla halot beca beci asé buli hoiyé, ar honókkada zaga hás goríyoré Butidongor lamar mikká beca diya Ruáingga honó sef nai, hár ekzon nitti dhoror mare, hár ekzon nitti buskabira bañdí hoóikka zaiyum, añárar jan hon torika loi basaiyum, e sintar mare asé. Ar ziín niki duniya thíyar mare asé de Ruáingga, hítarare dorhás gorédde, ó Ruáingga báiyain, hár ekzone añárar maa bóinaindóre ziín Mog bagiye zulúm gorér, híinottún hár ekzone basaibólla buliyóre, hom az hom añárar uore zulúm óiye de híinor duniyaiye óile zani fare fán. Tuáñra ze decót asó, hé decóttu táiyoré uggúa uggúa demonstration duniyar muúntu añáráre héfazot goríbolla, añárar jan basaibólla tuáñra dorhás goró, eén hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ar din niki Mongdor asé, Mongdor mariyó Mog bagiye sairó dhák lofélaiyé, ziyán niki Mongdor thon asé, híyan basiyot asé, yíanottún Mog ókkol beggílin sáf gorí Moge niyalai félaiyé, basiyot ziín niki Ruáingga ókkol asé, ar military council asé, ar kessú endilla ate asé, military ulda, ar military hóbor hoiya, héndilla Mog bagi ókkoló asé de yíanoré dahá zar. Ar ziín niki Mongdur uttore, yíantu tin sair dinor mare militariye ar Mog bagiye hámla gorónor zoriya fara ókkol sáriyóre Mongdur thon uzu aigiyé goi, ar gór sára bari sára óigiyé goi de hítarar farar mare ziín niki guru sóol ókkol asé, cisbis ókkol asé, iínoré yó Mog bagiye kobza goijjé, ar guru sóol guru ókkol ziín asé, iínoré yó héndilla tabbe ókkol asé de hítara Mog bagittún kiniyóre héndilla zogoráiyoré bisi feler hoódde yíanoré yó dahá zar. Ar ziyán niki Acikka fara, Boilla fara, baade Aroicca fara, Bokcú fara, e fara sairówanottún ziín Ruáingga asé, hítara gór sára, bari sára gorí, fararé háli goríyoré diyaicce, fara híinor mare ehón Mog bagiye zaga loiyé, ar tarár cíñor banaiyé híinor mare, kintu zibá niki uggúa Ruáinggar tabbe, zibá niki Roccá Delfarar asé, Delfarar Roccá tabbe zibá niki asé, híbaye héndilla ziyán niki Ruáingga ókkol asé de hás goríyoré cúda dhiya hoóde yíanor mare guru ókkol Mog bagittún 1 lak thiañ, 1.5 lak thiañ héndilla diyoré kini aníyoré farar mare zogoráiyoré héndilla foicá hamar buli hoiyóre hoór, aró farailla ókkole hoódde maincé jan basaibólla kucíc gorédde héndilla thaimor mare añárar ziín niki mal ókkol asé, doulot ókkol asé, iínoré ziín tabbe ókkol asé, hítara kiniyóre ammoto zogorái bisiyoré foicá hamaibólla kucíc gorér buli hoiyóre, hétolla ziín Ruáingga ókkol asó hás goríyoré nizor ziín cisbis ókkol asé híinoré héfazot goríbolla zeddúr faro héddúr kucíc goríba buli acá gorír. Ar héndilla Mongdo, Bodidong ar oinno zaga ókkolor mare Mog bagiye zeddúr niki Ruáingga koumor uore zulúm gorér, híin héndilla hódor bar ói zargói, ar military council yó ódode gorédde dahá zar. Ar Mogor ziín niki zulúm asé, iín noiya dóil ódde, kintu yar agorgín luwai félaiyé dé, iín noiya dóil lagedde, kintu Moge beca beci zulúm ottasari ókkol gorér. Eha ziín Bangladecór mare militariye zulúm gorí Mog militari miliyóre jenosaid goijjé dé, ar jenosaidor bordac gorí no fari Bangladecót 10 lakor uore sára loi dé Ruáingga híinor zoriya Bangladecór héçake beca beci mockilati hálot foida ór, ar Bormar bútorgua fozzator zoriya Ruáingga ókkol wafes zai no faron híyan bana boni no faribó buli hoiyóre, zibá niki Bangladecór foreign minister Hasan Mahmud asé, ibár torfóttun goto hailla midiya ókkolor muúntun Koksbazaror mare hoiyé dé yíanoré dahá giyé. Ar Foreign Minister Hasan Mahamudor torfottún Bormar hókumotoré dorhás goijjé dé Rohingyar mamela ziyán niki repatriationor asé, yiánoré hás priority diyoré zendilla fózzat óibo goi age tarár decítte ókkoloré wapes fargaráibolla buliyóre dorhás goijjé. Aró híbar torfottún hoiyé dé, Bormar bútore fózzat óiye dé aijja 70 bosór, 80 bosór óigiyé goi aij foijjonto tham no. Ar Bormar fózzat bútorgua fózzat hín hoóñtte hótom óibo yián hoi nofarí, hín hótom ófan añára entezar gorí nofarir. Yián Bormar bútore fózzat solodde híanolla Rohingya ókkolore wapes aní nofarir buli hoi bana hían di nofaré fán, añára híanoré kobul nogoijjúm buli hoiyóre, zibá niki Hasan Mahamud asé híba Refugee Relief and Repatriation Commissioner, zibá niki Koksbazaror ofisor mazé dola óibar agottún midiya ókkolore hoiyé dé yiánoré dahá giyé. Ar zibá niki Foreign Minister asé híba loiyóre Parliamentary Standing Committee on Foreign Affairs zibá niki committee asé, zibáre A K Abdul Momen furan Foreign Minister usong goríyore kemor mazé halot ókkol malumat goríyore hítara loi dola óiye dé héçe hás goríyore tará loiyóre kemor halotor babote malumat gorír hoódde yiánoré fúna giyé. Ar zibá niki ministar asé híbar torfottún aró hoódde, Rohingyar zoriya Bangladecor environmental becá beci nuksani ór, ar becá beci securityro nuksani ór, securityr báfaiyó beci forer, ar Rohingya ókkol beca diya tablet beca kina gorédde híinor mazé involve gorér, ar terrorismo héndilla becá beci félar, honó terrorist organizationoré, honó átiyar dóijje dé organizationoré Bangladecor zominoré estemal goríyoré Bormar mazé larái goittó zaibolla mouka nodiyúm héen hoiyóre yó hoódde yiánoré dahá za. Ar Rohingyar mamela yián hás goríyoré securityr mamelaré saát dóide gilé cúde Bangladecólla no, regional securitylla buli edde muckilati óibo buli hoiyóre Hasan Mahamudor torfottún hoiyé. Aró híbar torfottún hoódde ziín niki Bangladecor hókumot asé híba loi Bormar zibá niki foreign minister asé íba loiyóre mocora diplomatic torika loiyóre óiye, ar international community loiyó engage goríyoré duniya thíyar torfottún Bormare pressure di Rohingya ókkol ziín Bormar citizen ókkol asé ítarare full rights diyoré wapes liza foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar híbar torfottún aró hoiyé dé ziín niki mamelat ókkolor híin kessú ham solédde héndilla hoilé aijja 7 bosór foijjonto óiye dé, uggúa dé Rohingya Bormattún aiccé dé héin wapes zai faijjé dé nái buli hoiyóre yó Hasan Mahamudor torfottún hoiyé. Ar híanolla buliyóre ziín niki tará mocora ókkol goijjé héçe agottún Rohingya ókkolore kemot aiccé dé héçe tuáñra Bormat zaiba gúne, tuáñra zoiya né naki nozoiya, zaiyum, endilla endilla Rohingya ókkole juab diyé dé híanolla buliyóre wapes fargaráibar hamor babote hás gorí Amerikar loiyóre mocora goríbolla, zibá niki Amerikar Assistant Secretary zibá niki asé South Africa, South Asialla, Donald Lu buli hoi asé dé híba Bangladecór mazé sófor zaibó, ar Bangladecór sófor zaibó dé héçe hás goríyoré dui decór taalukator babote aró bec goríyoré mocora goríbo buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Amerikar dá Bangladecór zibá niki taalukat asé íbare mozbut goríbolla hás goríyoré kucíc goríbo buli hoi hoiyé dé yiánoré dahá giyé. Ar ehón ziín niki Bormar bútore hás gorí Arkanor mazé fozzat ókkol solér híinor zoriya Rohingya koumor uore ze zulum ín solér híinot Mog bagiya aró nogorór buli hoi inkar gorí dedde híanor zoriya tarár ham ziín asé iínor zoriya Rohingya ókkolor hár lidar, gura fuain, nojuwan, beggúninor dile becá beci duk faiyé buli hoi endilla Rohingya ókkole hoódde híanoré dahá za. Arkanor mazé hás goríyoré Bormar dá Bangladecór border ziyán Mongdo asé, yíanoré Mog bagiye hás goríyoré kontrol goríbolla kucíc gorédde, endilla laráir hálotor mazé Rohingya ókkolor Gór ókkol furai di féler, Ruáingar fara ókkol furai der, Ruáinga ókkol furai der, thal thal mari féler, ar bekanuni dóri dóri lizar goi, thiañ gunári lor, farailla ókkolore bola zuri farattún bair gorí de, cis bis ókkol hári hári lizar goi, ziín niki átiyar dóijje de fathi ókkol asé, hítarar héndilla pumpo goríyore media ókkolor muúntu tará aró híinore golot information ókkol lagaiyore duniyar muúntu Ruáinga ókkolor hosúri tuli dibolla kucíc gorér. Aró ódode zibá niki Mog bagir Thuémiya Naing asé, hítar torfottún Bangali buli hoi estemal goríyore golot information ókkol hás goríyore bola zuri ziín niki military ókkol Mog bagilla dola gorér ar Ruáinga ókkolor babote hás goríyore hate speech ókkol beca beci felonor zoriya tar ziín niki átor nise fous ókkol asé, ítara ziín niki zulum gorér híinore no rukiyore, aró ziín niki gór sára bari sára ói zargoi de hítarare modot gorér buli hoiyore fothú ókkol mariyore duniyar muúntu daháiyore duniyar muúntu gom kuwalaibolla kucíc gorédde híin Arkanot solodde hálot híinore mabola uzu no goríbolla, zulum goijjé de ítara sáza no dibolla, ar mikkáttun basíbolla, tará gom kuwalaibolla kucíc gorédde yiánore dahá zar. Ar héndilla ar dhákottú ziín niki military council loiyore zibá niki Mog bagiye larái gorér héçe bútore héndilla Ruáinga ókkolor fara ókkolor mare tará zaga loiyore de military council asé ítara loiyore larái gorér buli hoi military councilottú dhoóñr átiyar ókkol maille Ruáinga koumor fara ókkol furi zagói. Ar héttun amotto basi asé de inore Mog bagiye faile dóriyore lizagói ar cis bis ókkol hári lizagói, farailla ókkolore bola zuri oinno mikká fargarai der. Ar héndilla goddari gorédde hítarare ARSAr nam diyore, tui ARSAr member buli hoiyore héndilla kotol gorí féler. Ar héndilla ziín niki Ruáinga ókkole zulum hádde híinore sáat óite gile Mog bagiye tará mabolare hól goittó sáat no, azadi goittó sáat no, Ruáinga ókkolore dá cíñorottu dá hótom goríbolla, Ruáingar bisót dá no tákibolla tarár kucíc buli hoiyore, becadiya Ruáinga ókkole yiánore mani loiyé. Yiánolla ehón laráir hálotor mare ziín niki tará goijjé de zulum, crime ókkol asé, iínore luwaibolla buliyore ziín Mogor media ókkol asé ar duniyar stage or mare Bormar hóbor ókkol hás goríyore, sátolla VOA, RFA, baade héndilla Myanmar no, ziín niki BBC, Bormar hóbor ókkol international level or mare héndilla hóbor ókkol tulédde hítaraiyó Mog bagiye zendilla hoór, zendilla gorér, híinor babote hás goríyore lekér, sóiyi Arkanor bútore ódde hálot híinore no tulér, Ruáinga ókkolore ódde híinore luwaibolla kucíc gorér, héndilla tará ziín niki gorér, iínore hás goríyore 2017, 2012 mare zendilla Borma media ókkol, Mogor media ókkole goijjíl, híinore ódode Ruáinga koumor uore ódde zulum híinore luwaibolla tarár media ókkole ódode kucíc ókkol gorédde híanolla buliyore hár uggúa Ruáinga koumor uore ziín niki Bormar NUG baade átiyar dóijje de hítara sympathy ókkol daháil, tuáñrar uore óiye de zulum híinor mare añára modot gorí no fari, yíanolla añára ocánti óiye, añára tuáñrattún maf sai, en hoiyé de hotá iín cúde duniyar support faibolla. Ar zendilla óuk goi, hár British-or nozoriya Ruáinga ókkol hóraf manúic, ar Ruáinga ókkol Bangali ókkol, ar Ruáinga Bangali ziín asé hítarare Arkanottú sáf gorón. Ar Mog bagiye hoódde añára Ruáingare no manir, Bangali ókkolore maridde, Bangali sáf goridde, Bangalir zaga no, yián añárar zomin, añárar dec, añára azad goríbolla, mehénnot goríyore loibolla kucíc goridde héçe, tará nize baze héndilla ende háito hottú aiccé de, añára hítarare sáf goríyum, en hoiyóre yó Mogor torfottún hoódde yiánoré yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor ki saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.